Un den oa engavet e kêr gant ur c'hamarad hag a lavaras dezhañ met petra zo engavet ganez-te persu tout da zoulagad ha torret da fri? Emgannañ out bet? O n'eo ket, ne ouezez ket james petra zo engavet ganin. Dec'h oamp en trebiñ un toullad aze d'ar taol, drebet mat ar wazed hag ar merc'hed ha tout, hag fin ar pred, sotet da bonton war va bragoù. Dirak kement-se dud. Ha me a aet trankil da goulenn digant ar vestrez, daoust e gellje ket reiñ din un nadoz hag an neud da gempenn an dra memestra. Deo, deo, le, deus ma gran ma memes tout pezh a zo. Ha dav, ha eñ, prest da ziviskañ. Oh, n'eo ket dav dit unan da vragoù, là, me vin ket, vin ket pell e kempenn an dra dit, le. Ha dav, ha staget ar bonton, ha mat, tout an traoù. Ne oa ket sijel ebet hag hi oa puchet gant e zent da esa terriñ an neud hag en gavet e gwaz aze en Just me 'meus tapet anezhi en taol-se memestra. N'oa ket bet chañs re memestra hein. Un all c'hoazh?